Wetin be the difference between photo and picture? Difference is there now. That photo is original. Photo is what? The original picture. Photo na original picture. Yes. Talk am again, dem no hear you. Photo is another, that is original picture. Person wey come my burial, eh? As in when he invite me, I fit go. But if you no come, I no go come. But if you come for me, I will come for you. Okay, person wey come for your burial, you go come go for your burial. Yes. Okay, na so you dey do your own thing. Yes. Okay, my people, we're back again, and today I get my friend wey dey here, wey dey guide this wonderful house. Hello, Baba, make we meet you now. Wetin be your name? My name is Samson. Your name is Samson. Ah, Samson, you no get nickname. Wetin dem dey call you? E-Money, E-Money One. E-Money One? Yes. Ah, E-Money One. You sabi E-Money? Yes, now. That was my guy name. Okay, na be your guy name. Why dem dey call you E-Money One? Based on I be street boy and I know people, you know, people knows me. Then we be friends, just like that now. So. Okay, that's why dem dey call you E-Money One. Yes, yes. Okay, but wetin you dey do for this house? I'm the security of this place. You're the security of this place? Yes. AKA gate man, huh? Yes. Oh, okay, okay. Na you dey guide this place? Yes. Okay, okay. No wahala, no wahala. Is it why you dey do this kind job? Na because the job no dey this country. Na the thing na, no job na. So ma take this one pass stop now for the meantime. Yeah. Before very nice job will come out. Okay, you go school? Yes, I go school, but I no finish secondary. Secondary. Okay, which school you for finish? That is, I end at SS, SS. SS. Okay, you no write WAEC? No. Oh, okay, okay, okay. How you dey see this job? You dey enjoy am? I'm managing it now. I'm thanking God for it. It's okay. Yes, for the moment, it's okay. So this E-Money wey dem dey call you, you dey spend money as E-Money? Yes, now I used to show my guys love. Okay, you dey show your guys love. Yes. As a security man. Yes. Omo, this security man dey show him guys love as a security man. So E-Money, wetin be your hobby? Like when you dey school, wetin be your best subject? Na maths. Maths be your best subject. Yes. Okay, if I talk any calculation now, you go fit tell me na na na. Yes, that. Okay. For the calculation. All right, now wetin be 24 times 8? 24 times 8. Is, let me check it. 24 times 8. That is 40. 24 times 8 is 40. Yeah. Yes. No wahala. My fans go know whether you dey correct or not. Okay. Okay. E-Money, wetin be your another hobby? You sabi sing? Well, I no too sabi sing, but I can sing Christian song. Christian song? Yes. Okay, which Christian music now you fit sing for us? Okay. N'ọbara si oyoyo, eze n'ọbara si oyoyo. N'ebara si oyoyo, eze n'ebara si oyoyo, eze n'ọbara si yo, n'ọbara si yo, n'ọbara si oyoyo, eze n'ọbara si yo, n'ọbara si yo, n'ọbara si oyoyo. E-Money, you get fine voice. So which language be this? Na Ijaw song. Ijaw, okay, from that side? Yes. Yeah, that's very fine voice, fine voice. Okay, get question I go ask you now. You go win this prize. You see this thing wey dey my hand? Na better prize dey inside. Wetin be the difference between photo and picture? Photo. And picture. Difference is there now. That photo is original. Photo is what? The original picture. Photo na original picture. Yes. Talk am again, dem no hear you. Photo is another, that is original picture. Picture na wetin? Picture is only when they snap you, they bring it from camera. Okay, picture na when they snap you, they bring am from camera. Yes. Yeah. So how you go take pose for photo and how you go take pose for picture? You know how person fit take pose for photo and picture? I never too understand that one. Na you go, unless you go put me through, sha. But your mind be say photo na original of picture. Yes. Okay, na so e dey be. Yeah. Okay, okay, no wahala. E-Money, question I wan ask you be say, if person wey no come your burial, you go go that person burial? No, no, no. Person wey no come your burial, you no go him burial? Person wey come my burial, eh? As in when he invite me, I fit go. But if you no come, I no go come. But if you come for me, I will come for you. Okay, person wey come for your burial, you go come go for your burial. Yes. Okay, na so you dey do your own thing. Yes. Okay, no wahala. Oya, E-Money, you go open your prize now by yourself. You don try, you don answer almost three of my questions, so they go know that you dey correct. But just hold this thing. So open am, open am, bring am come out. All right, thank you so much for partaking. That's your prize for our episode. All right, guys, E-Money is a star, he's a good man, and he's a security man. So anyhow you can appreciate him, please let me know, and I will paste his account number too on the platform. Thank you so much, E-Money. All right, now take care, okay?